algab tutvumismäng Reisile sinuga. Saatejuht on Anu Saagil. Tere õhtust, armsad televaatajad! Algab üks mõnus tutvumismäng. See on saade, kus on võimalik leida endale tore sõber või kaaslane terveks eluks. Selles mängus on 4 mängijat, 3 naist ja 1 mees. Aga nende vahel on läbipaistmatu sein. Ehk siis tegu on pisut nagu pime kohvinguga. Oma otsuse saab mees teha vaid kuuldu ja vastatud küsimuste põhjal. Aga meie tänased võistlejad on meie ees. Neiu number 1 on õige magusa ameti peal. Ta teeb oma kätega torte. 6 aastat oma elust veetis ta aga hoopis Norras ja Kreekas, kus avastas enda jaoks maalimise. Igalt reisilt toob ta suveniirina kaasa portselanist nuku ja oma elu elab budismi põhimõttel. Ära tee teistele seda, mida sa ei taha, et sulle tehtaks. Neiu number 2 töötab ühes Tallinna koolis sekretärina. Vabal ajal sõidab jalgrattaga, võimleb, suusatab, lahendab ristsõnu, käib kinos ja teatris ning matkab looduses. Jõudu ammutab perelt ja paha tuju puhul tegeleb eneseanalüüsiga. Neiu number 3 on laotöötaja Tallinnast. Oma hobiks peab muusikat, olgu see siis eesti, vene või inglisekeelne. Seedikatest vaatab sajandi armastust. Oma teadmised paneb televiisori ees proovile koos saatega Me armastame Eestit. Ja igal aastal käib kindlasti ühel reisil. Kõik 3 naist on loosi tahtel saanud endale 3 ümbriku. Nende sisu me veel kahjuks ei tea, kuid see selgub õige pea. Sellepärast, et me kutsume stuudiosse ühe šarmantse härrasmehe. Aga enne seda peame me kahjuks panema seina vahele. Ja nüüd kutsume stuudiosse šarmantse, vapustavalt kihvti härrasmehe. Palun! Meie tänane noormees on siseviimistleja Tallinnast. Oma tööd on ta teinud juba 25 aastat. Vahel muutub see hirmus tüütuks, aga samas muud ka teha ei taha. Vabal ajal tegeleb puhkamisega, on selleks siis rulluisutamine või küpsetamine. Enda iseloomustamiseks ütleb, et aastad tulevad küll juurde, aga hing on ikka noor. Tere õhtust, Illar! Kas sul on varem ka olnud võimalust valida naiste vahel? No ikka, eks ole. Ette juhtunud ikka. Kus koha peal? Igal pool. Kus sa käid? Ära ole nii tagasihoidlik, saad endale kohe naise. Ja need naised on väga särtsakad daamid. Ei tule midagi. Näiteks restoranis. Restoranis käid, tantsimas käid. Ikka. Reisil käid? Ei käi. No vot, täna on see võimalus. Aga sul on küsimused juba valmis. Esita oma küsimus ja siis ütle number, kes peaks esimesena vastama. Tere võistlejad! Tere! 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 Esimene küsimus. Mille poolest on kõik mehed sarnased ja mille poolest loodad, et mina nendest erinen? Vastab number 1. No minu meelest on kõik mehed ühed suured lapsed. Aga ma loodan, et sina oled juba teismelise ikka jõudnud laps. Aga tiinekad on ju kõige hullemad. Aga kõige põnevamad. Vau, see on üks seiklushimuline naine. Number 2. Ja vastab number 2. Jah, paraku ma pean kordama võistleja number 1
lauset, et niimoodi on öelnud isa Kasimov, et nii palju on meestes lapselikkust, kui ka on igas lapses last. Aga ma arvan, et sinus ma leian seda, et me oskame koos asjad selgeks rääkida. Juba rääkida, aga enne? Mida enne? Enne kui tegutsete? Enne kui tegutseme, jaa. Okei. Jaa. Ma ei aja sind segadusse. Ja vastab number 3. Ma unustasin küsimuse ära. Loen uuesti. Jaa, loomulikult loen uuesti. Ma unustasin ka ära. Mille poolest on kõik mehed sarnased ja mille poolest loodad, et mina nendest erinen? Kõik mehed on sarnased, sest nad on isased. Vau. Ja isane, mis see isane nüüd siis tähendab? no sellised. Laienda natukene. No sellest ma saan aru, et neil on püksid jalas ja nii edasi, aga isased, sa mõtled siis, et Nad arvavad endast palju. Seda ma tahtsingi kuulda. Nii. On ennast täis jõmpsikad. Ja. Keda tuleb korrale kutsuda. Aga mida sa loodad leida meie tänasest valijast? Milliseid pooli? Mis sind kõige rohkem erutaks või sulle rõõmu teeks? Kui mees oskab olla romantiline. Väga arvus. Ja nüüd esita oma teine küsimus. Nii, teine küsimus. Millised on need 3 asja, mida sa ei võtaks üksikule saarele kaasa? Ja vastab? Number 1. Jälle. Paneme järjekorras kogu aeg. 1, 2, 3. Paneme nii. Okei, 1. Mobiiltelefoni. Seda ei saa seal ju niikuinii laadida ja helistada pole seal ka kellegile. Nii. Sõltub muidugi sellest, kas ma olen seal üksikul saarel üksinda või kellegiga koos. Kui ma olen üksinda, siis kindlasti oleks vajalik mõni hea raamat, aga kui mul on meeldiv kaaslane, siis kindlasti ei võtaks ma raamatuid kaasa. Ja 3. ei võtaks ma kaasa halba tuju. Yes. Jääksin positiivseks, isegi kui tegemist on üksiku saarega. Väga arvus. Vastab number 2. Nii, üksikul saarel ei ole kindlasti kasu ühestki elektrilisest kodumasinast. Muidu oleks võtnud miksri kaasa ja... Tegelikult ma valmistusin ikkagi vastuseks, et mida ma võtaksin kaasa. Aga ütle kõigepealt, mida sa võtaksid kaasa? Need on kindlasti, mida ma võtaksin kaasa ühe... Kui muidugi ei ole kohe ühte asja vaja kaasa võtta, et ma võtan kaasa ühe väga asjaliku toreda sõbra. Et siis, kui ma üksinda läheksin, siis ma võtaksin kaasa kindlasti ühe suure noa. Siis ma võtaksin kaasa ühe keedupoti, kus saaks keeta ja vett keeta ja muidugi. Keeta see mees ära, kelle sa sealt saarelt leiad. Mitte mees, ei. Mehe ma võtaksin üksinda kaasa siis, aga siis, kui ma 3 asja võtan, siis on just see. Ja siis ma võtaksin muidugi taimede välimääraja, et ma teaksin, et mis on siis mürgised taimed ja mida ma võin sealt koguda, et süüa. Ja mida sa ei võtaks? No nii nagu ma ütlengi, et mingeid elektrilisi vahendeid, millega pole midagi teha. Patareidega mänguasju võib ikka ju kaasa võtta. No need saavad ikka tühjaks ja palju sa neid patareisid ikka siis. No aga alguses on ikka abi. Ei tea midagi, see on vast petlik õnn. Ja kindlasti muidugi ma jätaksin maha pessimismi.
et ei tule toime. Et ikkagi selle teadmisega lähen, et tulen toime, aga selle mitte hakkama saamise jätan maha. Tubli. Selge. Ja vastab number 3. Kindlasti ma ei võtaks kaasa telefoniarvutit. Siis ma ei võtaks kaasa Paha tuju. halba tuju, jah, läheks positiivselt. Jälle põnev, midagi uut näha. Ja ei võtaks kaasa Oma meest. keda ei ole. Just. Ongi kõik. Väga hästi. Suur tänu. Nii, ja nüüd on 3. küsimus. Kas on võimalik, et meie ühise reisi tagajärjel võib tekkida püsisuhe? Issand, kui raske küsimus. Number 1. Vastab number 1. Kas tuleb püsisuhe selle hääle põhjal, mis sa nüüd kuulsid siit teiselt poolt? Või ei tule? Või ei tule? Ütle ausalt ära. Kas sa sellise mehega läheksid üksikule saarele või mitte? No kindlasti tahaks ka selle hääle juurde näha selle inimese silmi. Ja võib-olla selle nädalaga reisil olles loomulikult inimest veel täielikult tundma ei õpi. Kuid lootus sureb ju viimasena, nii et selleks sa ju saatesse tulla, et reisile sinuga. Muidu võiks ju mõne sõbrannaga reisile minna. Nii et kõik on võimalik. Selge. Number. Vastab number 2. No mina vastan ka, et aga miks ka mitte. Ja aeg näitab, aeg paneb kõik paika. Ja elame ka tänases hetkes, nii et mina kuulsin positiivset ja toredat häält. Ja vastab number 3. Ma arvan, et see võib olla võimalik. See oleneb kindlasti, kas valid mind ja kuidas meil reisil läheb. Aga ütle üks asi, miks ta peaks just sinu valima. Nüüd on viimane võimalus veel midagi väga olulist öelda. Sa oled kuidagi selline vaikseke seal nurgas. Ütle midagi ägedat enda kohta. Mis tuleb? Ei tea. Tuleb. Noh, oled sa pikk, paks, ilus, kole, hea, kiuslik, romantiline, seksikas, kõige tähtsam asja unustasin ära. See on põhiline. Mees otsib seksikat naist. Mis mees ei otsiks seksikat? Ja, oled sa seksikas või ei ole, ütle ära. Ja. Yes, tuli ära. Tubli. Päris raske oli, keeruline on ju. Et naistel on võib-olla ennast üsna raske avada, aga kas sa leidsid siit kellegi, kes võiks olla see? Hääle järgi oli. No tuleb hääle järgi vist valida. No vähemalt. Nii, ja mis sa siis otsustad? Ma usun number 2. Number 2. Juhu, hurraa. Okei, aga tõuse püsti palun. Aga enne, kui sa saad nüüd kohtuda selle unelmate naisega, ei mäletagi enam, mida ta tahtis või ei tahtnud sinna üksikule saarele kaasa võtta, aga sa näed ära ka need naised siis 1 ja 3, kellega sa siis kahjuks seekord kohtingule minna ei saa. Ehk siis siia tuleb naine number 1. Ei, sa pead kallistama, kui tahad. Juhu, tule ruttu. Tule siia, nii, palun teelate oma ümbrik ja vaatame, kuhu te oleksite koos. Opa, keera sinna poole, kaamera poole. No, pole paha. Ja õhtusöök Argentiina restoranis. Tallinnas veel. Tallinnas. Kas oled rõõmus või pettunud? No, mõtle selle üle. Aga seekord lähed üksi. Aitäh. Võtame naise number 3. Palun, tulge siia. See, kes lõpuks ütles, et on ikkagi seksikas, aga sa ei jäänud uskuma. No ja palun väga, milline kaunitar, nagu argentiinlanna. Nii, on kahju ka? On. Egiptus, vau,
see reis oleks teile sobinud. Aitäh, kahju. Nii, palun, astu sinna seina juurde. Ja nüüd on käes see hetk, kui sa kohtud oma väljavalituga. Sein paluks minna eest. Ja sina palun ole ümber. Sina võid kommenteerida nii kaua meesterahvast. Nii, Viimsi spa, romantika pakett. Hillar, kas sa tead, mis on romantika? Joo. Nii, palun 3 sõnaga, kiirelt. Seksikas pesu naisterahval kindlasti kaasas. Nii, edasi. Viimsisse, jah. Pudel šampanjat võib-olla, tuppa, võib-olla romantiline õhtusöök. Jah, ongi. Ja ongi kõik. Kas sobib? Sobib. Või sooviksid midagi veel? No mõtle, siin on aega mõelda. Okei, aga kõige paremat teile ja suured õnnitlused ka minu poolt. Ja see armas paar läheb siis Viimsi spaasse, kuid meie oleme tagasi peale pisikest pausi. Juhku ja reisile sinuga on tagasi pausil ja nagu ma teile lubasin, on meie stuudios 3 ponksi poissi. Saame nendega tuttavaks. Noormees number 1 on autoremondilukksepp Pärnust. Tegeleb ka autospordiga ja lõkke ääres võtab hea meelega kitarri kätte ja saab selle sõrmitsemisega ilusasti hakkama. Sõbrad ütlevad, et ta on nagu hunt kriimsilm. Ühegi ametiga hätta ei jää ja iseloomult on asjalik siiras maapoiss. Noormees number 2 õpib gümnaasiumis 12. klassis, kuid pärast kooli teenib raha bodybalansi treenerina. Vabal ajal tantsib ja teeb modellitööd. Tema süda kuulub aga siiski spordile ja tulevikus näeb ta end just treeneri ametis. Noormees number 3 on pärit Viljandimaalt Tarvastust, et hetkel õpib Tartus ehitusviimistlust. Kodus viskab ta aga pintsli nurka ja üritab hoopis elektroonilist tantsumuusikat teha. Oma unistustes näeb ta end DJ-na. Reisida tahab ka. Seni on kõige kaugem sihtkoht olnud Rootsi. Tere, poisid! Tervist! Tere, Anu! Kas olete seikluseks valmis? Igatahes, loomulikult. Muidugi. Selge. Kohe tuleb siia teisele poole üks kena kaunitar, aga me peame kahjuks seina vahele tõmbama, sest ta saab oma otsuse teha ainult teie hääle ja teie vastatud küsimuste põhjal. Sorry, poisid. Ja siit tuleb meie tänase õhtu kaunitar. Meie tänane neiu tuleb Tallinnast. Tema õpib ülikoolis avalikku haldust ja töötab kooli kõrvalt lasteaia õpetajana. Vabal ajal meeldib talle jooksmas käia, sõpradega aega veeta ja telekat vaadata. Popmuusikat armastab ka, klassikat ei kuula kunagi. Lapsed lasteaias on talle õpetanud ühe tähtsa elutõe. Väikestest asjadest ei tasu suuri probleeme teha. Tere õhtust, Lisella! Tere õhtust, Anu! Kas sa oled ärevil? Ja väga. Kas sul on küsimused valmis? Küsimused on valmis. Ma loodan, et need on särtsakad ja põnevad küsimused. Ma loodan saada särtsakaid vastuseid. Väga tore, aga hakkame pihta. Tere, poisid! Tere! Tervist! Esimene küsimus. Milliseid omadusi hindad naises ja miks? Vastab noormees number 1. Ma arvan, et ma hindan naises väga palju tema kohusetundlikkust, kindlasti koduhoidmiskombeid, söögi tegemisoskust ja loomulikult ka truudust ja ausust.
aitäh. noormees number 2. Minu meelest loeb kõigepealt hoolivus, et kui sa hoolid inimesest, siis see ongi see kõige peamine, mis peab suhetes olema. Ehk siis mõlemad hoolivad teineteisest, mitte ainult naine mehest. Just nii, jah. Okei, sain õieti aru. Selge. Ja noormees number 3. No naine peab olema lojaalne ja vastutulelik kõigele. Naine peab olema lojaalne ja vastutulelik kõigele. Vau. No, see on loogiline. A mees? No mees peab samasugune. Nii. Ja veel? No ei oskagi niimoodi ütelda midagi. Selge. No, küsimus number 2. Kirjelda, milline on olnud sinu kõige romantilisem kohting? Noormees number 2. Eks ma loodan, et see kõige romantilisem on meil tulemas. Võib-olla isegi Egiptuses. See on väga igav vastus. Palun kirjelda nüüd mõnda romantilist kohtingut, mis su elus on olnud. No, mis mul ikka käime kinos, pärast söömas kusagil. Ongi kõik romantika. Käime kuskil söömas mingis suvalises kohas ja ongi kogu romantika. Selge. Noormees number 3. Mul ei ole üht kohtingut ongi veel põhimõtteliselt. Sükest nagu. Päriselt ka ei ole olnud? Ei. Issand, ei tohi naarda sellise asjaga. Nii. Ja noormees number 1. See võis olla 2 või 3 aastat tagasi suvel Pärnumaal Matsi rannas. Lõke põles. Läksime telkima mereranda, päikeseloojang, vein, väike lõkke peal grillitud liha ja kas sinna ongi veel vaja midagi lisada? Sobis sulle? Võib-olla väike kitarr ja väike laul ka. Kitarrioskused on täiesti olemas. Tol aastal neid veel ei olnud. No vot, tollal veel ei olnud. Nüüdseks on olemas. No vot, see kitarr oleks hästi oluline. See sobiks hästi sinna. Ja küsimus number 3. Kuidas lähened võõrale tüdrukule, kes tundub sümpaatne ning kuidas teeksid ennast atraktiivseks? Noormees number 3. No ütleks tere ja naerataks ja räägiks, prooviks selle ühise keele leida. Ja siis olekski kõik. Selge. Noormees number 1. No antud hetkel, kui te ootate sellist mainstream vastust, siis ma võib-olla peaks vastama, et kuskilt saadaks Facebooki sõbrakutse, aga arvatavasti oleks lihtsam seda ikkagi ongi, et selg sirgu julgelt, lähed tutvustad ennast, küsid nime ja ütledki, et sa oled ilus tüdruk, sa jäid mulle silma, kas võiks tutvuda? Just, anna mobiilinumber ja helista. Täpselt. Ja noormees number 2. Nõustun esimese noormehega, et see on ikka palju parem, et sa tuled, ütled ise laivis nii-öelda, et jah, ma olen sind jälginud, jäid mulle silma vahele, et tahan sinuga suhet. Julgus ikka loeb. Aga kas see võib juhtuda ükskõik kus kohas? Tänaval, diskoteegis? Täiesti vabalt. Okei. Ikka selg sirgu ja otse tüdruku juurde saame tuttavaks. Julged poisid. Aga tänud. Okei. No kuidas tundub? No ma ei tea. Hääled on küll kõigil väga mõnusad. Hääled on seksikad, kas pole? Nii, aga vastused olid? No oleks ju võinud alati rohkem, aga ei. Jäin rahule. Jäid vastustega ka rahule? Väga armas. Aga milline oleks sinu valik? Valin noormehe number 2. Mis seal oli nii erilist? Mulle meeldib aktsent. Aktsent? Jah. Vau, tühja sellest, mida ta teeb või mõtleb. Ei, vastused olid ka head. Ütleme nii, et viimasel momendil põhimõtteliselt tuli. Et oli 2 vahel. Okei. Mõlema vastused meeldisid. Ja enne, kui sa kohtud oma väljavalituga, kes oli number 2, vaatame üle ka number 1 ja 3 ja vaatame üle, kuhu te oleksite võinud minna. Palun siia number 1. Yes. No, väga seks. Siin on pikkus ka enam vähem. Sama. No.
Tallinn, õhtusöök Argentiina restoranis. No vist ei ole väga kurb. Noormees on ilus, õhtusöök oli tore, aga võiks ju reisile minna. Jah, võiks. Okei, aitäh sulle, nägemist. Noormees number 3. Tere. Väga armas ja vabandrik. Kuidas meeldib mida? Armas on. Armas nunnu karu mõmm. Tule siia, palun. Mõmmi, mis? Ütle meile. Võru! Saad Võrru minna üksi. Nägemist. Ja nüüd on käes see hetk, kui sa kohtud oma väljavalituga. Üks seisab siiapoole seina ja teine teisele poole seina. Ja siis läheb sein teie vahel minema ja sa näed seda õnnelikku poissi, kellel on sulle üllatus. Oi, palju õnne. Palun teile ümbrit. Oleme erutuses. Egiptus, yes, bravo, hurra. Kuidas poiss meeldib? Väga kena. On ju, šikke nunnu. Samad sõnad. Ja kikilips teeb asja väga šikiks. Aga ma ei oska muud kui ainult palju õnne teile ja ma loodan, et tuleb väga romantiline ja väga eksootiline äge puhkus. Loodame. Aga head reisi. Ja meie kohtume juba järgmisel laupäeval kell 19.25. Kõike head.